khajani takhok te buhuk song ang poito khlayo norok Kristo torlok tong honai Jisu Kristo salsa phai singno na phainai je bonon asingi tongnai rono bo phaina phainai ang poito khlayo norok tiniu Jisu Kristo no nasingte tui kajani kok bai khe torlogui tong honai Jisu Kristo no nasingnani hinke sini kajani kok kubang khe sanani nango sing tiniu kajani kok bai upulung ongya hinke sing kasal ma khasigi thangmanglak paithak saljora sing himi thangmaglak Jisu Kristo phayasini sekangno sing selawui thangnai khabai thangnai lama kasaro bothagui thangnai kifili thangnai tamni hinba sing kaitini kokbai torlogeni bagai kaitono hambai ribaya tinio o online ni bisingti phano sing kaitini kokno khna lainani siring lainani phonani chamuno sanani sepka hamman kha obono sing samo thebai manlaya hinkele sini bagite mung sapano khlaite kri sing jisuno yasangma yagulo tamong o kokthai kok kathar no srungui tonglaimani tinio paithak phasingo phaisok paikha o kathang kaitono ang paiplaya hambaya pharo o kokthai kokni bisingti norok pholao torlogui tong honoi yang poito khlayo khoroksa suk phano o kokthai kok bai poito tori logui tong hinke obono ani hamari obono ani sokat obosuk bara tong thokmung te kurui ani olangmo sukna hao khatijak tongo ani bagai sokat kaham ang abono khatungui nasingui tongo salsa ang maninai hinai kaitini mung lobjak thun borijak thun te singsa sang thun haino hai norong thani ani koi mung tongnai kaitini kokno khanangai khanadi obole pholani samungse obose singno mothang phlainai phari sing tinio khana layano kaitini nogo kotalkhe asainironi tekaisa tongmung tamong na nang himale bo kothoma gahamno pirna se nangnai mathai simani 28 ni 18 ni simi 20 no khuk tangano Jisu borok ni thani phai borok no haihini sakha sukna habai sungsani bebak phan ani yago yafarjakha aboni bagai thangdi sungsar ganangai bebak borok ni thani thangai borokno ani sagri snamoidi pha sajlate phola kathani mungoi borokno baptismo ridi ang norokno jo to dagima haike tongna bagai borokno phurungdi phia muitu nargdi omol paya sak ang norok bai mang tongo obongkha Jisu Kristoni paithakni dagimung obonongkha sini Great Commission obono poito khlainirok jessa klaipano nori rohri manya oboni saite thangi manya obono jessa klaipano khlaina nango tamni hinba kaitor sini bagai je mathangjak mungri kha je paiphlaya langmari kha abono sing magana manmani boino bori thung kaitor abono nayo okothoma gaham pirma baino sing kaitono hamjakti boino hamjakmani klainai sing kothoma gaham pirnani nango tamni hinba sukna habai sungsani jotto phan Jisuni yago rijak sing odikar bai kaitini phan baike kaitini phola baike sing kiriyawi kothoma gaham pirnani nango phiaba sing tinio kothoma gaham pirnani sini kurikha kothoma gaham sing pirlailia kothoma gaham tapir di hinai botongo kothoma gaham pirnani kiriu hinai botongo sini Prabhu Jisu Kristo sakangno saka sukna habai o sungsani jotto phan ani yago aboni bagai odikar bai kiriyawi kothoma gaham pirnani kaitor singno phiringo o kothoma gaham se sini puilao tongna nango phiaba sing o kothoma gaham no pirnani belai kheno khosrokha belai kheno kirikha o kothoma gaham no pirnani sini te jorase kurikha jorase manriya omhai mangno sing kothoma gaham piragliya phiaba shaitan roke piri tongo salbrum burumno singkhe ubui poito khlainirok selerkha kothoma gaham pirnani bagai sinitei jorase kurikha jorase manriya omhai ke tongkhe jorabo manglak sing saise manya o kothoma gaham sing bisike pinani nang kothoma gaham se buino mo thangnai hini sao obono tui lasinani kok se kurui pol sao ang kothoma gaham no tui lasia obo joto borokno mo thangna bagai kaituni phan ni sao kaituni phan no tui sabo lasinai tong kaituni phan no tui sabo kirinai tong
kiriwi tongkhe lasiwi tongkhe ning kaitoni nogore kotalkhe asaikha abose sakno wan sukdi khajani takhuk tei bukhsong ning kothoma gaham pina senangnai abo nini mare kising songno phano bondu baya school college o je thayo phano thangui ning kothoma gaham piri mano sini bagui sep gaham tongo sini dol rokno parani bor rokno nokni bor rokno kothoma gaham saui Kristo Jisuni phasingo tubunani mathangmani phasingo tubunani abo sini bagui belai kheno sep gaham Mark 16 ni 15 bo borokno haini saka thangri sungsar ganangui bebak borni thani kothoma gaham pirdi sing jotori thanio thangui kothoma gaham pinani nangnai sing bo borok kaham ya bo kothoma gaham khnagla khnui sawi tongkhele onglak sing jottoni thanio o kothoma gaham no tlangui marinai nokni simi parao parni simi buini parao para joto jagao thangui kothoma gaham pinani sini samung obonongkha kaitonogo kotalkhe asani roni tongmung kothoma gaham pinani belai kheno nango kothoma gaham pirjega hingke borok khabu khanaglak borok khabu khanaya hingke bahaike poito khlai hingke bahaike mothangjaknai khajani takhukte bukhsong kothoma gaham sini bagui belai kheno nango pirnani singtino kothoma gaham pirangmani aboba sing buino hamjage ongmase klainai rum simani dosni 14-15 khuk tangano tamokhe borok poito khlaiyakhe bahaike bono ringi mannai bini kokse khnayako hinke borok bahaike poito khlaimannai bini kokse pirjage hinke borok bahaike khananai oro belai khno srai borok bahaike poito khlainai hini sao kothoma gaham je khnaya hinke bini kokse khanaya hinke borok bahaike yasagi mannai tei borok bahaike khananai hini sao abon bagai kothoma gaham pina nango phia pirnai sase rohorjage hinke bahaike bini kok pirjaknai kothoma gaham pirnai so khaira ge bahaike boni kothoma gaham bui khananai elenbago hai hini samahai kothoma gaham tu bunai rok borok phaimani abo bisikse tongthoto bisikse naithok borni yapri kothoma gaham pineroni yapri singtinio kaitini samung tangnai rokno kothoma gaham pinai rokno sing sak nangjagya singba sungsani wansuktai sungsani mokolbai naharo o songhorba o pasarba ani silai siasi bile sugyasi bile hinai sini mentality setup klai paikha sing borno borom lilia naisile sinanyo hinai khajani takhuktai bukhsong kothar lamba phola kathar ni bisingti sao kothoma gaham tu bunai rok borok phaimani abo bisikse tongkhoto khani sao kothoma gaham pinarok nini nogo phaimani ningbai kiring phaimani abo bisikse kaham abo bisikse tongthoto khani sao kaitini samung tangnai no borom rinani sering sidi tirini simi kaitini samung tangnai jotongui manya kobangma borok sakni musungtui songhor pastor rongui mano kaitole boni samuni bagai boni songjak borno se songo ahaino sakni musungtui rongui manya kaitini samung tangnai rokno borom rinani bagai kothar elambago tebo sao ekti sinoniki 5-12 takhukrok noroni bisingo samung khlaini rokno norokno sabui tuina bagui tei phurungna bagui kaitor chokma borokno kaham ke borom khlaidi hinui ang norokno koijao kaitini samung tangnai rokno norokno sabui tuina nainai omahai songhorokno borom khlaidi hini sao tamni hinba borokle nini paiphlaya langmani bagui se khasigi tongo nini mol brum burni langma rina bagui se borok nono mothangna bagui nini nukhungno mothangna bagui khasigi tongo hopung sapung thuyawi sayawi nokni samung hu khibiwi hik sa khibiwi nono mothangna bagui asik khasigi tongo borom ridi hini sao khajani takhuktai bukhsong kaitini samung tangnai no borom rinani siringdi borokle ahainuya norokno sabui tuina bagui se borok asike khasigo nono rang puisa ringmaya phano phanbai nono subai manya phano phiaba borok nini phola mol brum mothangjak tung hini se nayo inke bisike a kaitini samung tanai rok agape la hamjakma kotor bai hamjak khana wansuk sidi buji sidi aboni bagui no kubun jagarago kaitini samung tangnai no belai khano borom rio angle kaitini samung tangnai no uila 1 number hinke ani kaitor aboni yagulo 2 number kaitini samung tangnai rok ang borokno borom rio tei habu hamjago singtebo naileyano 1 Corinthian 1:21
kaitor siwi nugui borokno borokni elembai bono sawi manya khlaikya aboni slai kaitor sing pirmani o samung nangya kok bai poito khlaina rokno muthangna hwnwi kha songkha o kotoma gaham poito khlairokni bagwi sak nangya tei mungsa phanuya ongwi mano poito khlainarokni bagwi mathangjak mungni kok se hini sawo sing bisike nangsugui tong kotoma gaham pinani nini noksa nok ari roko kotoma gaham pinani bisik se nangui tong gana gini kwbangma borok langma sogui tongo Jisu Kristoni kok khanayawi sing kotoma gaham pinani bisik se nangui tong ahaino ta tongjadi khajani poito khlainarok nini nokni borokno nini gana gini borokno kotoma gaham no sadi tei Kristoni phasingo tlangui thangnani phan kaiton aro sandi suridi borokni bagwi khaki phili mannani bagwi sing naile no 1 Korin 15 ni 3-4 ang manmano norokno yapari rikha abono kok kotorkuk elembago sijak tongma haino Kristo sini sumsoni bagwi thigya Paul Korin mothano tamosa hamale ang je manmano norokno yaparka hini sawo aboni kok mang nongkha je kotoma gaham no poito khlaiwi Jisu no poito khlainarok je sak kaiton nogo asaijak hini saimanai rok mathangjak ka hini saimanai rok borok a kotoma gaham no buinobo marinai magna manmani ahaino manmani buinobo ahaino marinai siring siringke tongnani bagiya sing jefro buino kotoma gaham no sawo kotoma gaham no yapari riwo afro abono ongkha jotton hle kok kotor ku khni sawo sing borokno jotton hle kotor hamjak mungno phunugui mankha singchani jotto manini slaibo elembago sijak tongma haino Kristo sini sumsoni bagwi thigya bo phopjakha hake elembago sijak tongma haino saltamni salo mothangui tisajakha obon ongkha kotoma gaham tei mungsa phanuya Jisu Kristo no kari kotoma gaham ongkha kaitor nono belai ke hamjago kaitor nono hamjakmani bagwi boni songdari sajdano o sangsara rohorka a sajla nini ani pap no rujoi kalbari kurso thigya bono je poito khlainai bo paiflaya langma mannai boni tei doskuri kha tamni hinba boni majra jotto Jisu Kriston theibai susajakha kotoma gaham singno sumsok bai sakagui payo kaitor bai kathario sumsok salta singno kaitor bai haksal khe tonimani sumsoni manthai thuimungse a thuimung ongkha o sangsara yak karmani yagulo thuimani yagulo kaitor bai busthum jakpani teimol brum horni kundulo khiklai rijakmani aroni yakni katina bagise Jisu Kristo ani sumsono rujoi kalbari kuso thiyo phopjago tei saltam salo thangai basao aboni bagui o kokrono je porok khabai khokbai poito khlaio bo mothangjago obono ongkha kotoma gaham abono kare te kubun kotoma gaham krui kotoma gaham kaisano Jisu Kristo nini bagui kalbari kuso thigya phopjaka tei saltam salo thangai basakha bo teoisa phaina bono je poito khlaino nasingnani bagui phiaba Jisu Kristoni a kalbari kuso thuyui phopjakmani tei saltam salo thangai basaman no karui kubun kotoma gaham rokno tei yasakna bagui tabota thangdi ama kaitini kogrok kaplaisa kaitor ni sainani phaina rokno norok yasakna ta thangdi obro bepakno tatal mangse soitanni samung mangse kaitor bai haksal khlai mathangjagya khlainani bagui se abon bagui norok huske tongdi te kaisa kubun kotoma bai abo kotoma kahamya kotoma gahamle kaisa se haipano te kaisa soitan kotoma gaham huni nini thani present khlai painai abongkha Jisu Kristo theimani bai ongyako hinnai rok abongkha ama kaitorok robibaro girja khlaitei kri hini sanai rok Christmas khlaime hini sanai rok lama kornai rok sojake tongdi huske tongdi kotoma gahamle kaisa se singnugo 2 Timothy 2:8 ning Jisu Kristo no muito khlaidi ang kotoma gaham pirmatoino bo kuthini mothangai tisajakha bo Daud bosoni borok Jisu Kristo thuyui thangai basakha bo Daud bosoni borok ni saw Rom simani 1:16-17 bo singnugo kotoma gaham bahai tamo Kristoni kotoma gaham no tui ang lasia abo belai kana srai sai ongna nango sing poito khlainarok a Kristoni kotoma gaham no tui jora lasimani rok abo sini bagi kaham kogya obole khoroksa borno mothangnani kokse obole kaitoni phanse khoroksa borno mothangnani kokno tui kaitoni phanno tui lasinai borokle
bo kaitor nogo katal khe asainai borok ongoi manya omo poito khlainai joto borok no muthangna bagui kaitoni phan ni sao kaitoni phan joto borok no muthangna bagui se judai rok ni bagui bo buini borok ni bagui bo tamni hinke kaitor borok no bahai ke kaham hini rom kha kothoma kaham abono phunu kha kothoma kaham ni bisingti se kaitor sino bahai ke kaham hini rom kha singhai sumsok gnang borok no kaitor boni sajdani bisingti singno bahai ke kaham hini rom kha abono se phunugo yaphang busuk omo poito bai ongo kothoma kaham no khnawi poito khlaima bai se sing joto tinio muthangjakmani phaio omo elembago hai hini samahai poito khlaima bisingti se kaitor bai kaham hini romjaknai borok bo se thangnai poito khlaima bai kaitor sino kaham hini romuina kha tei sing thangnai hini sao obosini bagui khatong thokjaknai ko gediba khatong khajajaknai ko gediba sini bagui mol brum bruni tongthai tongo a paiflaya langma sini bagui khatijak tongo othoma gahamni bisingti se sing abono buji mano tei sai mano ek tisironi ki ekni pasobo o kokno sao tamni hinba sing kok bai simi kothoma kahamno noroni thani tubuya tamoke phan bai phola kathar bai tei abono kubui hinui sisukma bai se tubuo norok bai tongfuru sing bahai ke tongbuka abo norok sawi mano abo noroni kahamni bagui se hini sao tinio je kothoma kaham pirjakmani abo borok ni phan baiya phola kathani phan bai tei borok no muthangnani tei kahamni bagui hini sao khajani poito khlaini rok singo kothoma gahamno pirnani bisikse nangai tong singa haino christian hapka muthangjakha tei keuno pirna nangriya hwnui asugui tongkhele bahai ke sing thijak borok no muthangi mannai lama korojak borok no bahai ke soi lama tubui phaimannai ba sing christoni kothoma gahamno pirlayano obono kha sini great commission kaitor singno je commission dimani je mission dimani abo joton le kusugo kaisa chakrini slaibo kusugo sungsani joto bugra rokni slaibo kusugo tei america ni president ni slaibo kusugo abongkha kothoma gaham a kothoma gaham no tui suwari rok suda sina musungo haipano kaitor singno sep gaham rikha singno sujug rikha pastor songhor simi kothoma gaham pirnaya jisu christno poito khlainai boni joto sagiri rok kothoma gaham pirna bagui barjari jakha kothoma gaham pirma simia kaitin ko firna bagui bo barjari jakha singabno ma khlaitai aboni bagui 2 Timothy 4:2 Paul Timothy no tamosa naidi kothoma kahamno sawi tongdi jora phano joraya phano abono krak khe sadi kha habridi khoraidi kharak ridi kaham ke kha logui phurengdi obo sini bagui belai kheno nango 1 Peter 3:15 bo khuk tangano norok kha bisingo Kristono subrai hwnui bini thani bomui tongdi norok tamono khatung hwnui singnai rokno sana bagui tia rongui tongdi tia rongdi tamno khatung paiflaya langmano tui salsa sing sukna hau thangnai abo sing bahai ke mankha singnai rokno sana bagui ning tia detong specially ang buri rokno koida musungo nini kwbangma poito khlaya mare kising sung tongoi mano salsa bude ning kothoma gahamno present khlaikya school logo sere rokno tornan thaprubo kwbangma dolok bai ning kiringui tongo salsa ponode a kothoma gahamno present khlaikya khlaya ko hungke obono sep kaham phari sing khlailayano jotoni bagui burrok simiya jotoni bagui phari kaitor hamari khlaitun kaitor nogo katal khe asainai khajani poito khlainiro suridi kaitoni kokno hamjakdi khoroksate khorosana hamjakdi sumsok bai kakdi kothoma gahamno pirdi kaitor norok jotono hamari khlaitun amen